Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Miyerkules 30 de Hulyo taon 2025. Aldaw kan sa tong mahal na inang Santa Maria day makalingaw. Pasalamat kita kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena, anuman tabian kasiributan. Sa paghampang niya to kan kaaldawon, an mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Programa ng Tingog kan Banwaan, naglalaom na yaon po kamo dyan, pati na ang pag-imbitar mi na magsarabay-sabay kita sagkod alas 10:30 udto. Mantang naghanda kita kan pangudtuhan or busy na po sa trabaho, kamong mga yaon diyan sa tiendahan, nasa auto, barkada niya tong drivers diyan sa Bicol International Airport, Sir Edwin Ala, sa tropa diyan sa BIA, Sir Edwin Ala, and then si Sir Dan Belangel, maray na aga tabi, sa gabos na karpenteros, security guards, labandera, sa naghanda nin pangudtuhan, mga taga-Ligaspi, kumusta lamang dyan ang pinagsisibot-sibutan? Sana po igwa kitang nagantabay sa sentro, Renelisan, PNR, dyan sa Rawiz, San Roque, Bye-Bye, Pigkalisabang, Victory, dyan sa Rotonda, maging dyan sa Boulevard, tabi sa Puro. Good morning, Binanwahan, Albay District, Washington Drive, dyan man tabi sa Barangay Tula-Tula, dyan sa Puting Daga. So para dangog ta dyan sa Puting Daga, maray na aga tabi sa Indo. Daraga Siringman, maray na aga. Sir Ato Lim, kumusta ka mo sa Petron Top Gas Gasul? Petron Gasul. Siyempre, dyan sa kay Ma'am Tet Aldana sa sa Ravvax. Good morning dyan sa gabos na nag-aantabay, nagpapabakuna, nagpapa-anti-rabies. Ravvax tabi is the name dyan sa may Aleco, Albay District, and siyempre sa Indo mga branches, Tabaco City, Ligao City, Virac, Sorsogon, maging Duman sa Manila, Maraynaga sa Indo, Ravvax. Pati naman po yan bagang mga anti-flu, anti-pneumonia. Yan. Siyempre, magiging kasabay-sabay ta sa pagpresentar kang programa. Chief Jimmy, nakaredy na si Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al, Joshua, Angel, Karen, Manibela, Henry Mata, Master Control yaon dyan nagsusupervisar, ansamuyang Chief Tech Ramir Tanay, with KC Tanay dyan po sa Mainstream Radio. Nadadangog kami sa radyo sa AM band region wide, pati naman po sa luwas kan Bicol, supigabot kan sa muyang Fuerza. Maray na agad dyan sa mga taga-Catanduanes. Siyempre may broadcast kita worldwide, netwide, DCGB News Online, ang yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Good morning from the Philippines sa mga nag-antabay sa samuyang broadcast DCGB News Online. Newsroom, nangingenot dyan, mantenido, nakatindog, makusog, News Director Mardila,
Kasabay si Ma'am Sya Leron, Jen Matthew Balyaran, and Nicole Ann Gloriani. Siyempre, Jimos Barrios. Me gusta mi así. Iyan nagkakabara sa nindong Bareta, DCGB News Online, nadadangog, news breaks, major newscast, sindang minabarareta ka iyan, sindaan minasurumada. Ako man sa indong servidor sa radyo. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Check line kita, check line. Okay bang linya ni Chief Jimmy? Nakatanbay si Pading Jimmy. DCGB On the Spot Report. Aramon ta. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Kumpadreng Jimmy Chief, marhay na aga tabi. Please go ahead na. Yes, so salamat tabi padi maray na sa mga parantabay. Matindihan impakan na habagat Oho. sa Coastal Barangay sa Banuan kan Piudoran. Mala suwalo na Coastal Barangays naging 10 ng deneklarar na nasa lindong key state of calamity. Mhm. Makakahuro niya tungo niyan si Vice Mayor Henry Calliope kung ano ang sitwasyon once na deklarar na state of calamity. 10 barangay. Aramo niya to kay Vice Mayor Henry Calliope. Vice, maray na aga po. Live po kita sa radyo sa DCGB sa aibong na linya si Pading Pio sa Angkor. Okay, so good morning, Sabi Pio. Yes, good morning Vice Henry. Good morning. Opo. Talagang dahil nagbabago ang boses mo. Ever since. Okay, sige tabi Vice, ano po? Anong mga barangay iyan na nasa estado de calamidad na dyan sa Piudoran? Go ahead po. Okay po. Ang pag-declare ni ng mga barangay into state of calamity is zone 1 to 5. Then Barangay Buena Vista, Barangay Malidong, Barangay Marigondon, Barangay Banawan, tapos Barangay Basikaw Coastal. Okay. Now, ano po tabi so legal basis sa pagdeklarar kaiyan kan mga barangay nasa irarom kan state of calamity tabi Vice Henry? Okay, tabi. So, bali, ang binasihan may ang kan pag-declare mo kan state of calamity. Iyo po ang grabing epekto kan southwest monsoon o pigala po ng abagat. Plus, medyo na-apekturan pa kaya lalong kuminusok sa sunod-sunod na bagyo baga. Kaya ito na po ang pinasihan ni sa talagang medyo masiyan sa harong. Halos everyday may mga taga-coastal barangays na nagduduma na ngayon. Mas ngayon 0 kilo lamang ngayon ba? So, dahil kumaginibo, talagang nag-declare na kami. So, bali tabi, kami 2 days na last Friday tapos kahapon. So, 10 barangays natawan din nagtao naman kami ang LGU ki 5 kilos na all household. Oho. Now tabi Sir Vice Henry kumo grabe so habagat buda itong so pag-agi bagakan makusog na uran ano so efekto sagkod sangon yan sa mayor na pagbuhay-buhay kan mga nasa barangay na iyan? Ay, okay. Note kan talagang uminapo pa. Halos buong poblasyon may binaha talaga. Grabe talaga sa tubig. Then, as of now, kung mabalod pa, dahil talaga nakakalawod pa ang mga parasira. So, nag-dare na kami through the effort also of our mayor na mag-declare na kami kay state of calamity para at least makagamit man kan liit na calamity pa na ang mga barangay. Then kami man, nag-initiate na kami mismo sa LGU makatao man. Iyo po. So, kuha na sinda, sagkod mo niya na economically displaced pa ang mga initabi Sir Vice Henry? Ayo.
Sa ngunyan, Oho. medyo mabalod pa talaga. Actually, kan saro so elementary school kan sityo kag bata, no? Talagang sa mga kudal, rinao talaga kan balod, tayo na bot. Oh. Dinan, indan kan inot, tunagulpi. So, Malidong National High School talagang gabos na rom, linaog na naman kan tubig. Oh. Pero, maringan ito, sabi ko, mauna sa mga importanteng gamit, lalo na sa mga books, may taas. So, ayos man na, nag-inarabot na talaga mga bangko. Linaog, gabos na rom naman. Opo. Oh, Sir Vice Henry, ano po so naglaog na tubig? Tubig dagat o tubig baha? Halo na. Ay. Dahil high tide kaya. Naku. Actually sabi, kung bako high tide, ang filtro, ang pagdason kampiluran, medyo dahil maray babahaon ta. Before di habagat, nagkakaigwa na ang LGU, pero di ako bawal ngayon na magkaigwa kidiklaging. Grabe talaga, barado talagang maray sa mga live canal ni. Kaya lang, pumuhay tide, Mhm. ay naginibuta ang outlet kan mga tubig ng takbang. Ang outlet is ang dagat. So dinaog, kaya baha talaga sa populasyon, lalo na ang Sonatrach. Iyo tabi. Okay, I'm just wondering, Sir Vice Henry, da ining ibang napagkukuhaan na hanap buhay, skills, iyan pong mga nasa irarom kang state of calamity tabi na barangay? Actually sabi ko sa Inda, kung kita lang ng mga taga-Piodoran, medyo dahil tapaasir na ang ugakta, dahil kita maray problema, ang means of livelihood kan banong Piodoran is farming and fishing. So balik ko na kung halimbawa man medyo mabalod or maluya ang darakupan, magtaga-tanom. Kaya, siyempre, kita ko minsan, nag-aasa na lang sa sarong sistema, kaya talagang pag uminabutan, araw kayo na kalamidad, lalong nagtitios. Pero kung mag-isip kita ng ibang bagay, na sabihin ta ng medyo irayo-rayo ta ang ugak, dahil maraming problema. Iyo po, iyo po. Ining naonambitan mo mga barangay, guraano kadakol ang populasyon? Estimate mo tabi, Vice Henry? Actually, siguro iyan, mga ining 10 barangays na ini. More or less siguro, kaya ini ang mga darakulang barangays. Mga, kung ang total population ka ini, lampas ining 20. Ay, iyo, dakula na kuan. Dakula ini. Oho, dakulang mantenero. Now, naunambitan mo na almost 20,000 na personas. Ngunyan, ang pagdeklarar nindo is yung barangay level mo na, ang mga barangay na nasa estado de calamidad. Papaano tabi, what is now the effect sa pagsustenir nindo kayan kan pangangaipo? Siyempre, pag naideklarar na nindo yan, ano po, pwede na kamong maghugot ning calamity fund kan munisipyo na papadalaga nun sa specific barangay sa nang iyan? Iyo. Actually, iyo man ang naging basis me. Oho. Para sa makagamit pang kami kan calamity fund. Kaya, tadai kita basta pwede magamit pa kaya na kung dahil resolution. Opo. Tapos lalo na, sabi ko nga ni sa Inda, tabako lang itong mga apektado kan man kalamidad o kan abagatan, tinawag ding asistensya. Tagan umina po pasubalod, so sityo lagaan kan barangay Banawa. Ini bakwit ni, Oh. kadipisil, more than 200 household man ito. Pero sunod evacuate, 136 lang. Mhm. 136. So bali sabi ko, maintindihan nindo na ang mga evacuees, ipagtatawan yan kay assistance kung may kalamidad talaga. Sa kung duman lang sa sa declaration may kanabagat, dahil ka mo entitled duman. Oh, Kaya yun. sabi ko, maintindihan din duman kami. Pero, tinawan man ni Giraray Sindaki Ayuda, pero
DSWD na nagtauman Iyo. si food packs. Buda si Congressman Adrian nagduman man nagdara ki 600 na food packs. Dinibidyo niya man duman sa mga affected barangay. Iyo po. O ano ang plano sagkud no arin tabi sususteniran kan lokal na gobyerno ining affected barangays na initabe? Actually siguro tayo ni kumbaga ang effort lang ini kan LGU, then medyo igwa pa baga kita ki 8 bulan pa o 7. So bali dahil man kita basta makatudukan pag-apit kaya yan sa ini nga niya bagat pasanaan masatawan ta dyan ki atensyon ini kung talagang magkaigwa ki bagyo. Kaya medyo limited man kaya karaman mismo barangay na gumamit man kidiit Iyo. na Calamity fund. Para makatabang-tabang. Iyo po. O di sige tabi Sir Vice Henry, kung ikaw ka pang gusto man na idagdag para diyan sa Indo, sa Piuduran, lalong-lalo na diyan sa mga afektados na yun na barangay, nasa sa imo tabi ang oras. Okay, sige tabi. Thank you. Mhm. Okay tabi. Bali tabi sa mga taga-Piuduran, lalo na po itong mga talagang totally affected kan Southeast Monsoon, medyo maski puro paano ang lokal na gobyerno baga dahil basta magpapaya na nailing naman yung effort talagang gusto nilang paabot dyan kasi tayo baga na dahil tango na mas para taramon dahil kita basta magpararam na basta kung ano mga negatibo at siyempre masipuro paano baga kita baga may mga kaluyahan sabi so basta ang importante to make sure ta pagreparo pagtabang yaon yun lang po sabi. Sige, salamat tabi at mabuhay Sir Vice Mayor Henry, mga rin makapasyar naman diyan, makatana barang ning sira naman. Dapat after habagat na. Pagkatapos ka na bagat. Salamat po. Okay, so yan tabi padi si Vice Mayor Henry Calliope kan Banoan kan Piuduran Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadre Jimmy. Kasabay si Vice Mayor Henry Calliope. Tagal na nating kilala at kasabay-sabay yan sa sirkulasyon si Vice Mayor Henry Calliope. Ingat-ingat yan tabi sa mga taga Piuduran, lalong-lalo na itong mga apektados kaining Southwest Monsoon, habagat, mga parasira, kaherak man. Pigsusustiniran tabi man an kan lokal na gobyerno. On the Spot Report. Okay bang linya ni Angel? I-check natin and ilaog ta si Angel. Angel Mustaza. On the Spot Report. Angel, Diyos marhay na aldaw, go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning po sa Tayang Paraan Tabay. Ang location ko, yaw na ako digdi sa Laogkan Session Hall kan pangguni ang Pangulong Sultan Legazpi. Kung sa inyo niya na pagkaaga, Sir Pio, gigibuhon itong special election kan posisyon para sa pagka Vice President para digdi sa Liga ng mga Barangay. Yan. And sa ngunyan, Sir Pio, ang libian mga kapitanes sana mga barangay para mag-ilihir na kan Vice Presidente. Kung babalikan tabaga kaya, Sir Pio, President talaga, naging mayor kasi si Mayor Hisham Ismail, ang Vice President niya si Kapitan Mila Bal, nangunyan, maasumir naman, Sir Pio, bilang board member. So nababakante ang posisyon na Vice President. And then sa pagsipaghurong sa Sir Pio, kay Attorney Connie Del Castillo kan Comelec, day man daw kaya Sir Pio pwedeng i-apply digis rule of succession and kaipuhan na mag-elihir si Kapitan digdi sa
nasabi ng Liga ng mga Barangay Legazpi City Chapter. Mhm. Sa pagpagurong ta Sir Pio kay Attorney Connie, sabi niya sa 70 barangay ng Legazpi kay kukan na makapag bilog min quorum kung sa ina sa 36 na kapitan kan barangay na dapat na presente dig itanganing maka-transact legally, and then dapat na ma-meet sa number. Sa initial kong information, Sir Pio, taro lang digdi nag-file min interest itong sa kandidacy niya sa pagka Vice President. Iyon ang Kapitan kan Barangay 8, si Kapitan Amorex Ranyes. Iyan, iyo tama na iyo na so naglataw ka ito pamanagad na si attorney ining Kapitan Ranieses Amorex, ano, yan. Hindi sa qualified na abogado yan di ba? Opo, sir. Di man contender na nagbubutwa sa kunsa niya. Wara po, Sir Pio. Kaya mo yan, sabi ni, anong nagpo-preside mo yan, Sir Pio, magayon na board member namin yan, si Mama Mila Good. Naka-meet naman si Sir Pio, kaya itong ipinagtalaan na dapat 36 na barangay captain. Yan. Punong barangay, digdi po sa area, tanga ni makapag-transact naman, digdi legally, para sa special election ini Sir Pio, para sa posisyon na Vice President ng mga Liga ng Barangay Legazpi City Chapter. O kung magkano miring, day mahaloy iyan, day nga abutan ng siguro kan pagtapos kang programa makahuron ta si Kapitan Abogado Amores. Ano? Di ko pagaling digdi Sir Pio na kalagkalag. Kung day ning contender na magbutwa, ano? Oo. Tapos yan. ang sabi pa digdi ni BM Mila, may mga committees na areglaron sino. Nagtari po naman sana mga kapitanes kan barangay digdi sa Legazpi. Ayaw si board member Mila, bad bakante lamang makonta kang prosedimiento. Kung ano ang nagpupuo na sistema. kaya Sir Pio, yun na. naon siya duman sa mismong inutan nakatukaw. Nasa pulpito na. Yan. Opo, kasi bago kaya may kahuron ka man kay report ni Kuya Jim. Kaya medyo naalanganin naog ko Sir Pio po. Roger, Pero sige. taon, para sa development pa kayo ni Sir Pio, tutukan ko inidigdi sa mesmong session hall sa Sangguni ang panglungsod kan Legazpi. With Kuya Boy, Inzo Mustaza, DCGB News. Salamat Tabi Angel. Hali dyan sa Sangguni ang panglunsod, pinag-aantabayanan ining eleksyones kung sisayan magiging vice presidente kan liga ng mga barangay digdi sa Legazpi. Ayun na nga ni ibaga ito so timeline so chronology. Primero ang liga president baga dyan si now Mayor Isham. Nagi siyang kunyan board member. Nagsalida board member Sangguni ang Panlalawigan. From city naging Sangguni ang Panlalawigan si now Mayor Isham. Suminalida si Mama Mila, naging city councilor. Then kumuna bakante na itong Sangguni ang Panlalawigan ta nagkandidato baga si now Mayor Isham na bakante ito nagkaigwa man ng eleksyones si Mama Mila ang nanggana. Sumababakante naman sa vice presidente naman digdi sa siyudad kan Legazpi. Iyon na ngunyan tabi ang pinagkukondusir na proseso. Now nagbutwa ining pangaran ni Kapitan Attorney Amorex Ranieses, and they man so far ni nakukuha pa kitang contender kaya kung mapasumiring kung malawos ang trend daan and igwa na ning quorum dyan makondusir kan election, it will be Attorney Amorex Ranieses magiging city councilor, ex officio member ining si Attorney Kapitan Amorex Ranieses kan Barangay 8 dyan sa Bagong Bayan. So pinag-antabayan iyan dyan ni Angel Tabi Evat adan, evat adan, evat adan, evat adan. DZGB Megaforce Patrol Report. Salamat Angel sa dagdag na istorya. Basahon tayo ningo na nga nagakapirang mensahe bago kita mag-turn over kay Chief Tech Ramirez in kay KZ. Si Sir Nelson Garcia. Daddy Sir Nelson, good morning Tabi. Have a blessed day man Tabi, and God bless Sir Nelson Garcia. Yung pamilya Burilla Burse sa Barangay Hacienda Maliktay, Maraynaga Tabi sa Indo. Pamilya Burse, Burilla and Fernandez family.
Diyan sa Barangay Hacienda, Maliktay. Good morning, Tabi sa Indo. Ito naman si 724. Maray na aga, Tabi, 724. Nakikinig na naman, mga good boys sa'yo. More power sa programa. More power din po sa Indo, Tabi. Ining nag-text, ining mga good boys, 0724. Good morning, Tabi. Siyempre si Sir Benji Naheli. Good morning, Tabi, sa imo, Sir Benji. Kumusta sa familia? Thanks for listening, Tabi, dyan sa Indo. Dito tayo sa Kwan. Sa Messenger, si Sir Jason Gomez Puyo. Maray na aga, Sir Jason Gomez Puyo, El Haciendero. Eto pa, si 4999. Aha. Good morning, Tabi, Sir Pio. Ipig padagos na po so tulay digdi sa Travesia. Supig parabareta ni Sir Jimmy. Pero binayaan naman Subanaw Bridge. Saro palan kontraktor ka ini, kaya man palan binayaan ka nakaagi tapig tapos muna o sarong bridge sa Banao. Pero now hinayaan naman ito. Yan, Tabi, hiling ako anong tayan o obserbaran ta, susubaybayan ta. Igwa po yan in mga rasones kung natatan mga araw ka na proyekto sa paghiling ta parang pinabayaan or binayaan. Igwa yan ng engineering reasons, ano? Dahil man yan tutuyuhon na papabayaan sana or what, ano? Yan ang aaramo niya tong rason, Tabi. Pero deliberately, ako ay for one, personally, dahil nagtutubod na, basta na sana tutuwadan yan kan kunyan, kan kontraktor, na babayaan na katiwangwang ano. Igwa po yan in mga engineering and compelling reasons kung ang araw ka na paminsan sa interpretasyon ta, pinabayaan o binayaan, ano. Iyan, duman man ang trabaho ta, what are the reasons na natataarog ka ng sitwasyon, Tabi? Ano po? Eto pa, ipa-follow up tayo dyan sa 3rd District, sa Ginubatan, 680. Mabalaybay na daasinda, mantang nag-iinit, ano. Uyo na, Tabi, ano, nakapamarana Chief Tech Ramir kan mga kalson, di ba? O nakapamarana, pirang aldaw nang nagkukunya, nag-iinit buda, medyo maparos-paros, madali ibaga magmaraan mga binalaybay. Lalo na suan kalson, 12 pedaso. Mga kalson nagmararana, 12 pedaso. Sarong Enero, sarong Pebrero, sarong Marso, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, Oktobre, Nobyembre, Disyembre, 12. Makapamarana, Tabi, ha? Nagluluto dyan ng pangudtuhan. Ano lamang, Tabi, ang pinagluluto ng pangudtuhan? Eto pa, si Joel Belardo. Good morning po. Nakamonitor sa WGBFM si Braca Joe. Good morning, Tabi. Braca Joe. Diyan palang, Tabi, sa mga paraan tabay manyato, 1st District Kanalbay, sa paagikan sa Muyang 106.9 WGBFM. Good morning, lalong-lalo na dyan sa Tabaco. Sa men and women po kan 106.9 WGBFM sa pangenot ni Sir Dex Velez, SM Dex. Good morning, Tabi, dyan sa Indo kay Tata Elvis Precisely. Good morning. Iyan. Eto na. Nasa oras pa kita. Time check, bilog na Pilipinas ang oras, Tabi, ipipaisi sa gabos ng mga naglalabada. Mga taga Capitolio City Hall, mga NPA, mga Army, mga mandurukot, manlulupig, mga mandarambong, mga babaero, mga santo, mga santa. Ang oras Pilipinas, 9:34 na. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang, ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix! Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix! Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan. May kulang palang kita duman sa pigpaabutan tang oras. Sabi ni Sir Jason Gomez Puyo, ang oras, mga walang hiya! O sige, diretso ang programa. May istorya pa kita dyan sa luwas. May bit-bit na informasyon si Joshua Bino. DZGB On The Spot Report. Isihon taan na detalyes. Joshua Bino On The Spot Report. Joshua, marhay na aga. What's happening? Yes, good morning, Tadi Serpio. Good morning sa mga parantabay. Nakatutok mo niyan ang DCGB News, Tadi Serpio. Digdi sa Session Hall, kan Sangguniang Bayan, kan Daraga Albay. Oh. Kung sa napuo na Serpio ang ibinapod na committee hearing, Oyo. kan Committee of the Whole, kan Sanggunian, para paghururunan ang water crisis, Tadi Serpio, Aba. digdi sa Daraga Albay. Ang tamang nadangog ko, water crisis. Roger, to that tabi iso binanggit ka sa bago ni Vice Mayor Lab Ruiz na iyo ang nag-preside sa committee hearing niya na pagkaaga. Imbitado ang prime water as in ang water district sa presenting oras tabi na ni Serpio, wara pa. Oh, the same situation. Pero interesado kita duman na nabanggit na ni Vice Mayor Lab Ruiz, water crisis na. Iyo so terminong ginamit ni Tabi Serpio, sabi niya sa bago kan nag-call to order kan hearing niya na pagkaaga para ngaya pagbururunan ang water crisis di sa Daraga Albay and Apuera Serpio sa Prime Water and Daraga Water District. Ano yung digdi? So mga kapitan kan mga barangay digdi Tabi Serpio sa Daraga, pero kaso bago nga ni, nagpoon ang hearing, tighanap ni Vice Mayor Labruiz, so representative ka na Prime Water. Sabi ni Secretary Mabeltan, wala pa nga as of now. Pero igwa ning official na komunikasyon na ipinaabot imbitasyon duly received, transmitted tabi? Ang sabi ni Vice Mayor Labruiz, Tabi Serpio, kanina po ko sa bago kung imbitado, sabi niya, imbitado nga ya. Yan. Pero dahil pasindaki impormasyon mo niyan, kung ma-attendir talaga o dahil sa mangyayaring hearing na ini, nagsingit man niya ni si Councilor Bob Magalona, sa muya nga kaya ito, 2 beses man dahil. Iyo kaya nga ni baga naon nabitan ta the same situation, parang nangyayari na naman, so kaidto mauulit na naman yan if ever iyo ang mag-transpire dyan. Minapol pa sa naman tayo Serpio. Halat nga ni. Yan, we give them the benefit of the time. Baka lamang yung taon mag-abot. Pero as of now, mga nasa more or less 5 minutes na nagadalagan ang hearing. Wala pang presensya ka na Prime Water Tabi Digdi Serpio. Pero at least yaon sa mga barangay captain na iyo ang mapaabot
pasinda siyempre nagakaaram kan, inagrangay kan sa indang mga residente sa Disertio. At least mai-record lamang kan sangguniang bayan. Yun naman ini ang initial na mga lockdown para sa gigibuhon na mga proseso asin mga desisyon unong sa Disertio sa operasyon kan Daraga Water District asin kan private concessionaire kaini na prime water digdi sa Daraga. Abagan mo tutukan mong maraian tabi takon takon halimbawa ang output kayan will be the same output kay tong so mga nakaaging hearings dyan sa enot na set kan na sanggunian stalemate na naman kita despite na uyan na pinagsona na kang presidente ang serbisyong iyan kan prime water dahil lang inunambitan baga ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Okay, kailang masupog-supog naman sinda. Sa totoo lang. Sige. Yan, we give them the benefit of the time, ano? And halatod ta dyan kung mag-aparisir sinda and we make our efforts tabi Joshua, ika na mismo personal magtuktok nga naman duman. Sa opisina kung day mag-attinder yan. Di kita masawa. Di kita masawa. Saan nga ning di kita marimis kan sa tuyang duty, ano? Yan. Okay, sige. So, inabita di sir mo na yan. Ang initial niya itong sitwasyon, live kita digdi sa sessional kan Sangguniang Bayan kan Dalaga Albay. Committee hearing of the whole sa Sanggunian para sa ang terminong ginamit water crisis digdi sa Daraga. Yes. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua. Susubaybayan iyan tabi ni Joshua and jump po sa management ng Prime Water. Ito po, we are not closing our doors. Programang Tingog kan Banwaan, as in gabos na programa po kan DCGB open. And ito na si Joshua, gigibuhod ang gabos na medyo physicalmente na tabi ta kung mga apod-apod paminsan na hindi mako-connect, paminsan dahil sisimagon. Si Joshua mismo mapasiring na naman yan sa indong opisina one of these days and in the coming hours para mahagadan kamo maninlado. Sabi na nga ni, mahiya-hiya naman kayo. Uto na so presidente na tabi ang nagplatika sa Indo, SONA, Estado kan Republika kan Pilipinas. The highest official of the land ang nagtitikno na sa Indo with the kind of services na sa Indong ipigtatao sa mga concessionaires. Tayang baga paano ang mga water districts nakipagkontrata. So nagkakaperang water districts nagkontrata sa prime water with the full sabi na nga ni paglaom halangkaw na paglaom nakisira masusuplayan man ni ning tubig sa mga water districts na nagtiwala na makipagkontrata sa Indo. Ining mga water districts man, say for instance Daraga, iyo man so maninimbag duman sa saindaman na serbisyos na ititao sa saindang konsumidores. O sa katangon niyan tabi, day nakita real talk lang. Testigos ang mga kunyan, residentes kan Daraga, kun gura no kalapa. An serbisyos nindo. I-qualify niya to, gurano kalapa, haputan nindo ang mga konsumidores dyan nin tubig. And, uni ang pinakapruebas pakaan, uyan na nangyayari. I-qualify ta, nata talapa, uyan na mismo baga, dineklarar na, inapod na ni Vice Mayor Lab Ruiz, water crisis. Committee of the Whole na ang nag-aaktibar. Pag Committee of the Whole, gabos na miyembros kan Sanggunian Bayan, lungsod or lalawigan na nagkakaiguanin hearing, gabos iyan gustong sabihon, gabos na representantes kan tawo na nagboroto diyan sa mga konsyales kan Daraga, iyo na ang nagpaapod maatindir. Bako, mahiya-hiya naman kayo, tabi. Sa kahaluyan kang panahon, so alkalde si Mayor Vic tabi,
igwa naman in pinagigibong lakdang. Although sabi ni Mayor Vic, let us not be too vocal muna. Medyo kwan iyan baga tabi. On the legal aspect, pig-aadalan mingaya tabian ta kontrata bagangaya iyan kan Daraga Water District and Prime Waters. Ha? Pag ang kontrata, dai ka man tabi kasabay sa nagpirirma, bako kang party to the contract, dai kang dibirja na magparapakiaram. So ang kontrata baga is between Daraga Water District and Prime Waters for 25 years. Kaya dai basta-basta makakalaog yan ang lokal na gobyerno, sindot-dot sa kontrata. You're not a party obligated sa ano pa man na mga responsibilidad na nakapalaman sa kontratangan. Kaya sindot-dot muna. Kaya pipaadalan ning maray ni Mayor Vic. And igwang mga opsyones, dahil una pinaglilay ni Mayor Vic an sa iya man na baraha dyan sa lamesa. Basta igwang mga opsyones piyo. An saro dyan na suginibo niya nakaito bagakan siya pa so Mayor. So nakaaging mga taon, ang ginibo baga, so intervention kan lokal na gobyerno sa paagi kan pagtaoning business permit on a month-to-month basis. Tatawan mi kamo ning business permit, pero aasison mingo na kung nagpa-perform kamo ning tultol. Duman at least pwedeng maglaog sa lokal na gobyerno. Pero igwa po nin mga opsyon. And sabi nga ni Mayor Vic, igwa ngayon ning kwan, igwa nin mga nagpapaabot nga ning intereses na pwede man na magkaigwan ng kontrata ngaya. Pig-aadalan mi iyan, tabi. So, ngunyan, bako sa nang daragaan nagrereklamo. Dakol na lugares man, Sorsogon City yata iyon. Budaso lugar ni Ogie Diaz. And now, it has come to the attention to the highest official of the land, the chief executive, ang klase kan na serbisyo na ipigtataonin do kamong Prime Waters. Uto na baga, plinatika na kamuduman sa kunyan sa SONA and pig-iimbestigaran na through Local Water Utilities Administration ang sa indong gibugibong iyan tabi. And pag-aadalan kung anong pwedeng mangyari soonest possible time because water is life. Haluyo nang nagkakalbaryo ang mga taga-Daraga, budao iba pang mga water districts na sa hindag konsumidores, naglaom na makakadeliver ka mo nintultol na serbisyo. Although, yaon man, gigibo nindo ang kabus na medyos. On the other side of the coin, syempre, ginagawa naman ninyo ang lahat na makakaya. Pero, sabi na nga ni, tinimbang, ngunit kulang, ano ang prebas? Eto, tingnan nyo. Mismo nang yung Vice Mayor, nagsabi, ang termino ng ginamit, water crisis. So, anong gustong sabihon kaan? You failed to a greater degree sa serbisyong ipigtataon nindo dyan sa Daraga Water District tabi. So, tama yan. Hilingon ta, ining Committee of the Whole, kung ano ang magiging bottom line kan, kung ano magiging konklusyon, halimbawa ngapit na panahon sa Committee of the Whole na ayan tabi diyan sa ining paghururo na andyan tabi. Sir Jeffrey Santos maray na aga sa saimo. Ngunyan igwa kita ning breaking news, igwa pa ning tsunami duman ini sa may Russia. Enot sa Russia and then digdi naman sa Australia, may tsunami advisories na pinag-issue sa Queensland, sa pagikan ini na monitor taman digdi tabi sa Russia ini, and then so Alaska, Hawaii, Buda, Japan may tsunami alert tabi. Yan. And enot nga ni isu Russia man digdi sa tuyang satellite monitors sa Russia, igwana ni nangyaring tsunami sa Russia tabi. May linog duman sa Severo Kurilsk
northern part ini kan Kuril Island sa Russia. Piglalaog na sila dumaning tsunami. Ta igwa po nin linog na nangyari somewhere else dyan sa may kunyan sa may Russia. 136 kilometers from Petropavlovsk, Kamchatsky, Russia. 19 kilometers ang Rarum. So epicenter kumbaga Surarum kaiyan. Eastern ko 8 magnitude 8 matindi ini killer quake ya di magnitude 8 yan destructive ini pag magnitude 8 Japan, Alaska, Hawaii may tsunami alert. Inda ko sa Pilipinas dahil pamantabi kita ni nakuko ang abiso hali sa tuyang mga government agencies, particular na po sa kunyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Tabi Endimar, baka anong kwan dyan sa newsroom? Endimar, go ahead. Good morning. May abiso na yung P-Box, mano ko dyan. Iguana, tabi Endimar. No tsunami threat in the Philippines. Pakiotro Endimar. No tsunami threats in the Philippines. So thank you so much. Thank you so much. Dai po ning tsunami warning, dai ning tsunami threat sa Pilipinas. Steady po, kalmada sana, dai ning tsunami threat, dai ning tsunami warning na ipinagpaluwas ang PHIVOLCS tabi digdi sa Pilipinas. Ito. No tsunami threat. Thank you so much man kay Jen dyan sa newsroom. Dai po ning tsunami threat. Si Angel na Mustasa ipasok natin hali dyan sa iyang pinagsusubaybayan na prosedimento. Ang unikong Adan o kaya Eva sa mga Adan kang reporters. Megaforce Patrol Report. Angel, kumusta dyan sa ABC elections? Yes, Sir Marain Aga, Sir Pio. Ang nangyayari ngayon, Sir Pio, so election proper na lang. Dahilan ta, yun yan, unopposed, kasuhapon sa binigyan sekretariat. Kasuhapon ka na last day itong submission ng Certificate of Candidacy. So, lamenting si punong barangay attorney Amoret sa Raniasos ang nagsumitirkan sa iyang COC. And then sa ngunyan, Sir Pio, ito mismong election proper na lang talaga para masunod na sana itong proseso na pag-ilihir tigil. And ngunyan, Sir Pio, para makuhaan sa na mensahe na ex-official member and then posible sa mga masunod na session na sangguniang pang-lungsod, magsasabay na ini. Councilor na sa ibong na linya po, si Sir Pio Fernandez sa DCTV. Good morning, Sir Pio. Yes, hello Sir Cap, Attorney Amorex. Congratulations in advance tabi. Post ka po dyan sa pwesto. Congratulations po. Thank you, sir. Opo. So, what's next tabi? Ano ang sa imong mga planos para po sa lado kan mga kapitanes? Go ahead po. Yes, thank you, Sir Pio. Although we naman po ang election yan, and then after which may proclamation kita. Pero I still have to wait for the confirmation coming from the National Media before I can hit the sangguniang pang-lungsod 17. Yes. So, anyway, Sir Pio, the mayor told me last night, congratulated me sa barangay, that chapter, and then he informed me, of course, to continue the programs that he started. Mo, Sir Pio, talagang hindi man kitang gustong ibang libuhon sa Liga, but to continue and add more good, beautiful programs and projects that would benefit, of course, the whole Liga Spencos. Siyempre, aramtaman na sa ngunyan, talagang bigkatakwan na ng priority ni Mayor Tisham ang gabus na pangangaipuhan sa mga barangays. Being a former barangay chairman, Mayor Tisham knew the problems and issues, concerns that should be solved or given solutions. Lalo na po dyan, pagluwas niya ng executive order niya, talagang gusto niyang puunan din sa laog sa barangay and maging
Manginutan, yung executive order number 1, so clearing operation po. Baga Sir Pio, gibugol ng Gatiligan Barangay together with the Barangay Council. So for me, hindi ko ang pag-uulayan ng Paray ng mga barangay captains to implement executive orders by our good mayor. And of course, the other programs na pinuna ni Mayor, lalo-lalo na sa pagtao kan mga benefits and privileges kan mga appointees sa loob sa silang barangay. Kasi we know naman our appointees, grabe ang silang mga trabaho, but despite of that, the privilege and benefits that they are receiving, considering the youth man na talaga ang honorarium. So, the mayor wants me to inquire and to check ano ang itao na sanggunian sa mga appointees sa tuyang barangay. Opo. Kanina, sinabi ko na rin sa mga kapitan whatever concerns sa Ibuasita, iulog lang yun sa kuya because hirarami katulog ng PSP, lalong-lalo na sa executive kay Mayor Isham para magibuhan as in matawan ang tigobus na sulod ko ang concerns sa tuyang barangay. Another, the mayor wants to empower to make sure na ang boses ng mga barangay firming nadadangog as in matawan ang prioridad. Iyo tabi. Iyan po sa ngunyan ang plano ta para masiguro ta na talagang ang boses kan mga kapitanes, hindi sa tuyang syudad, madangog as in matawanan si priority. Opo. I'm just wondering, Attorney Cap Amorex Tabi, ang turno de opisina nindo, sundo na rin ta, inibaga ma-eleksyon naman gayon sa Disyembre. Yes, Sir Pio, as of now, may ipapukitang balita naman sa BSA law na yaon mo yan sa Office of the President, na yung pakita balita kung mapupuspond o matutuloy. But right now, sabi nga ni Comele, we have to prepare kasi kung yan ang magiging pasihan, tuloy po ang election ng December. So, under the local government code man, ang ex-officio councilor will only serve hanggang barangay captain siya. So, hanggang December lang po ang sakonyang magiging tenor. So, kung magkakaiba pong barangay elections, and then there will be again an election sa ABC officers. So, magkakaiba po kita. Depende kung si Sir Kiraray ang magiging ABC president. Oho, okay. Now, did it come across into your mind na magiging kang city councilor? Sabi ko nga ni, di ba, Sir Pio, okay na ako po ng barangay. Pero, siyempre, if given the chance and opportunity to serve as councilor sa tuyang syudad, I think and I believe I also possess the qualifications to serve as a councilor sa tuyang syudad. Having said that na yaon sa imo ang kapabilidad, gulping takot gayon dahil nang naglaban sa imo. Sir Pio, actually, Sir Pio, it only shows the unity among the 70 barangay captains dito sa tuyang syudad. Iyo. Iba mang kami kanya-kanyang affiliations and political beliefs and affiliations. But despite of that, being a non-partisan organization, nagtutubod kami mga kapitanes na united po kami and then kami nagtatarabangan. Siguro, nahiling lang po kita so qualities and qualifications that I possess and also being a lawyer, yung siguro sa naging advantage doon at itinaon na lang rin sa kuya. Di magiging ng duwa ng abogado yata diyan sa sanggunian, ano? Yes. Okay. Di sige tabi. Tabi, future councilor and Cap Attorney, kung igwa kang gustong idagdag man para sa mga kapitanes and the whole city na as well, maserbi ka na bilang councilor, go ahead po. Thank you, Sir Pio. So, maraming naaga. Gabos na nagtatangog and YouTube na Ligas Peños kan sa tuyang syudad. So, rest assured that Cap Attorney Reneses will do everything para makapag-survey Marahay sa Gabus na Ligas. And ang sa kuya pong pagrepresentar sa Gabus ng mga kapitanes, dadangugun po kasi bilibuhan yung mga solutions ang sa indang mga problema na pinakaharap sa indang barangay. And rest assured na whatever programs, activities plan, nagawa ang sa tuyang Mayor Isham Ismail, ipapadabis na po niya, lalo na sa mga nawalag ng programa dahil siya
ABC President Cesar Villar. Thank you. Sige tabi, Cap Attorney Councilor Amorex, mabuhay ka and congratulations. Thank you, Sir Tio. Mabuhay. So, yan po, Sir Pio. Si Sapa Attorney Amorex, Sir, yan. Mabalyo do ako duman, Sir Pio, sa imo. Sa niya ang duman si board member Bilabal. Agadan naman yung mensahe bilang dating presidente ka na liga ng mga barangay. Manila, good morning po. Si Sir Pio po sa DCGB. Maray na aga tabi sa sakong padaba asing guwapong angkor kang programa nini. Ay, maray na aga, board member Mama Mila Tabi. So, ano na po ang kuan? Ano nang masunod ta? Unopposed baga tabi si Kuan, si Attorney Amorex. Ano pong mangyari? Attorney Amorex. Oo. Ano pong mangyari na kaya? Siyempre, siya po ang masalida sa Kodigdi sa Sangguniang Panglungsod. And padagos mangyararay po ang sa itong pagiging presidente kang Liga ng mga Barangay sa Legazpi City Chapter. Ayun. Oho. So matukaw siya dyan sa sanggunian as Vice President and maasumir kang pwesto mo dyan sa sanggunian. Oo, pero ang mangyararay kang dati paga na siya po ang ma-attend kang session. Pero pag during kang liga ng mga sa assembly, ako mangyararay po ang ma-preside. Yes. Opo. So, kay po ang baga data pwede bakantihon. Paano sa programa kang mga barangays? Yan. Opo. Es posible, no arin ang konfirmasyon kan ibababa kang national tabi? Depende po yan kung makapadala kita tulos. Mga pirang days ang kang confirmation. Iyo tabi. Okay. Depende na po sa national kung bakong dako. Tangon yun baga kadakol ang mga bakanting vice president. Paininutan kang pag-submit kang papeles for confirmation from national. Iyo po. Sige. Sige tabi. Sana tabi matao tulos. Opo. Sa sarong simana, duma naman ako sa ipong matukad ng bulod. Iyo nga ni. Lampanin na. Di ginawang bulod sana. Sige. Okay. Salamat tabi sa gabos ng mga punong barangays na nag-participar ng na aga. More than 50 ang nag-abot, di ba? Opo. And sana tabi padagos ang pag-uswag kang sa tong mga barangay sa siyudad ng Legazpi. Maray na aga and love you, Pio. Thank you so much. And siyempre din sa Angel na kataning ko. Yes, opo. Bye-bye po, bye-bye. Opo, sige. Angel. Ang mga pangyayari pa digdi sa sangguniang panglungsod ng Legazpi. Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Iyon na siguro ang anang bareta at ang alas 10 Jen ha. And we are very closely monitoring kaya. Ano tong pinag-flash ninyo sa screen ko digdi na Sophie Bolks igwa ni pinag-issue na dispatch. So ito babasahon ta ha. Fibolks ba ang nag-issue nito officialmente? At sabi ta kasubago, no tsunami threat. Diba? Pero ito, breaking coastal areas in the Philippines fronting the Pacific Ocean are expected to experience tsunami wave height of less than 1 meter following the magnitude 8.7 earthquake of the east coast of Kamchatka, Russia. According to Fibolks, the first tsunami waves are expected to arrive between 1:20 p.m. to 2:40 p.m. July 30, 2025 Philippine Standard Time. It may not be the largest and these waves may continue for hours. Fibolks ba to? Paano natin i-reconcile? Taigwanin na release kita na no tsunami warning. Pero ito, apudanta daw ang kunyan, ang Fibolks digdi sa kwan, diretso ta na po ini ha, we have a developing story
Pudanta si Ma'am Deborah, sana maakomodar kita ni Ma'am Deborah, kan Fibolk sa Ligaspi. Ito po, sige. Dito tayo. Ang 0939, smart sige daw tabi. Baka lamang ma-accommodate kita ni Ma'am Deborah. Baka lamang mag-ring. Because this is a concern tabi ini na na eto breaking di kita nakaka-connect sandali muna. Tapudanta si Ma'am Deborah kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Igwa kaya ning linog duman sa Russia 8.7 ako. Halos magnitude 9 na ito na na di kita sa sarong linya. Baad lamang makalusot kita and maakomodar kita ni Ma'am Deborah kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ano itong mga lugares na nasa nakahampang sa Pacific Ocean? Tabi, nipa-qualified tayo ni sa Fibolks. Ito. And according to this, na breaking, yung coastal area sa Philippines fronting Pacific Ocean expected to experience tsunami wave height of less than 1 meter following the magnitude 8.7 earthquake off the east coast of Kamchatka, Russia. Susog iyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. The first tsunami waves are expected to arrive between 1:20 p.m. to 2:40 p.m. Sige. Si Jen na balyaran dyan sa newsroom while we are connecting sa Fibolk, hindi tayo nakaka-connectar. Jen, good morning. What's happening? Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Base digdi, Sir Pio, sa ipinaluwas na revised magnitude circulations and tsunami wave model kang sa Pacific Tsunami Warning Center kang Fibolks, ang mga coastal areas sa Pilipinas na nakahampang sa Pacific Ocean expected to experience po tsunami wave of less than 1 meter. Ang first tsunami are expected to arrive between 1:20 at siya na pagkahapon, sagkod alas 2:40 ning pagkahapon, ngunya na aldaw iyan. Ang recommendation digdi, Sir Pio, na nakabugtak ang mga concerned public pig-abisuhan na maging alerto, particular Sir Pio sa Batanes Group of Island, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, kasabay dyan ang Albay, Sorsogon, Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao Occidental, Davao del Sur, asin Davao de Oro. Yan, Sir Pio, ang pinakalitas po, hali po digdi sa, hali mismo yan, Sir Pio, sa Fibolks. Di i-qualify tatabi igwa kitang pig-release kasubago na no tsunami warning. Yes po. Ngunyan, pinag-revise iyan kan Fibolks, igwa na ning tsunami warning kasabay yung Albay. Yes, number 2 advisory hali sa Fibolks, Sir. Sige. Standby muna dyan ha. Sa linya po si Rick Mendoza, ang satuyang chief kan APSEMO. Manong Rick Maray na aga, si Pio po kan DCGB. Ay, Pio, ning po. Hello po. Iluluwas warning for Rapo-Rapo and then ining part kang Legazpi. Lalong-lalo na itong Rapo-Rapo facing the Pacific and then mga barangays facing the Pacific part kang Rapo-Rapo tabi, Manong Pio. Opo, madali ta, medyo break so signal ta, pakiutro kan specific advisory madangog kami. Apo, ang advisory warning for those barangays and facing the Pacific in the municipalities of Rapo-Rapo, and then may posibilidad pa na mag-abot ang waves na ini digdi sa part man kang Legazpi City tabi, Manong Pio.
So ano ang specific na instruction na dapat gibuhon po kan mga yaon digdi sa naunambitan mong lugar? Go ahead. Ang specific instruction ta po sa mga tao na yaon po sa tampikan dagat sa Rapo po digdi sa coastal kang na coastal. Hello, Manong Rick, nagpuputol-putol ang signal tatabi. Otro tabi, go ahead. Ang specific instruction po, itong mga tao na nag-i-star harani po sa tampikan dagat, mga barangay na yaon harani sa tampikan dagat dyan sa Rapo-Rapo facing the Pacific, and then digdiman po sa mga areas sa harani sa dagat coastal ligi sa Legazpi na rayo po sinda sa sa mga areas na ini seek at least higher grounds for the meantime until na i-lift po ining advisory tabi. And then ito man pong mga parasira na yaon na sinda sa lawod. Ang abiso po sa inda rayo po sa maglalong pasiring sa lawod dahil po sinda magpasiring sa shoreline dahil delikado po yan. Mas magpalawod lugod po sinda tanganing mas ligtas po duman tabi Pio. I-qualify tang maray tabi, Sir Rick, are you now sending the message na activate na kan tsunami response itong mga nasa barangay facing the Pacific Ocean, ining mga barangay sa Legazpi, Buda, Rapo-Rapo, over? Tama ka po, tabi Manong Pio, although minor warning ang nakalaag po duman sa advisory, but mas maray na pong pasiguro kita dahil aram mo naman ang tsunami, sunod-sunod na waves ini, dahil po discount kung ano ang pwedeng mangyari dahil tubig baga po ining sunod-sunod na hampas sa satuyang shoreline tabi Manong Pio. So sa madaling sabi, pwede nang magpuon yan kan pag-evacuate to higher grounds ining mga naunambitan mong lugar sa Rapo-Rapo na nakahampang sa dagat Pasipiko, pati inidigdi sa Legazpi, over? Tama kapatabi Manong Pio. Yan po ang satuyang instructions. Dit na segundos lang ipapaluwas na po itong official na instruction para sa satuyang mga consequences sa mga naunambitang lugar tabi. So this is now an advance information, ipapaluwas taon-taon, permado ni Chairman Governor Noel Rosal ang evacuation order, tsunami evacuation order. Anong mga lugares po espesipikamente sa Rapo-Rapo mo na tabi? Go ahead. Kukuha ko pa po so pigpaprinta pa po. Taon-taon po maapod garay ako sa imo Manong Pio tabi. Sige, please, tanganing maipaabot ayan tapos digdi sa Legazpi so mga espesipikong mga barangays na dapat na magpuunakan tsunami evacuation and kung sain na espesipikong safe na higher ground sinda dapat magduman, over. Opo, tabi Manong Pio. Sige tabi, sige, we will be await sa imong advisory tabi Manong Rick. Maapod gaya ako tabi Manong Pio. Please, ta nakaprograma pa kita kanyan sundong 10:30 sa mga maabot pang programa tabi digdi sa DCGB. Salamat tabi Manong Rick, salamat. Okay, mga tugang, yan po si Sir Rick Mendoza, ang Albay Public Safety and Emergency Management Office Chief, and otron tatabi quoting si AFSEMO Chief Rick Mendoza, ipapaluwas na any moment nagkapirang minuto ang tsunami evacuation order duman sa mga barangay na nakahampang sa dagat Pasipiko, espesifikamente ito pong mga barangay dyan sa Rapo-Rapo, asindigdi po sa Legazpi, and pwedeng igwapang mga barangay man na nakahampang sa dagat Pasipiko sa bilog na probinsya ng Albay, ipigpapaluwas na po, kaya yan ipinaluwas na an evacuation order to follow na itong sa official na permado
ni Governor Noel Rosal bilang chairman po kang Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Ini po may kinaaraman sa tsunami warning na ipinagpaluwas, revised tsunami warning na ipinagpaluwas po kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology, na kung saan resulta ini kan sarong makusugo na linog, 8.7 magnitude na linog duman sa Russia, and basado digdi sa dispatcho kan PHIVOLCS na ipinagpaluwas man ang tsunami waves expected po, lalong-lalo na itong mga nakahampang sa dagat Pasipikong mga lugares, alauna 20 nin hapon, sundo alas 2:40 nin hapon, ngunyan pong petsa 30 Philippine Standard Time. Ang pinaka expected ka na langkaw kan tsunami waves is more or less 1 meter, less than 1 meter ang langkaw na pwedeng magduro-diretso yan sa laog ni nagkapirang oras. Dahil kita nakakalusot po sa kunyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, matry giraray ako baka lamang makakwana kita makalaog pa dyan kay Ma'am Deborah Fernandez kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Lingyon Hill Observatory Station. Yan, hindi pumapasok kasi yung linya natin sa baka lamang yung tropa madalaganan na yan dyan kana mobile sa PHIVOLCS, importante dahil kita nakakalaog sa cellphone, although yun natabian developing story developing story, ay pinaluwas na an evacuation order mismo kan Albay Public Safety and Emergency Management Office duman sa mga barangay na nakahampang sa dagat Pasipiko, lalong-lalo na po diyan sa Rapu-Rapu asin nagkapirang barangay digdi sa Legazpi, and taod-taod maapod po si Manong Rick na Mendoza kung arin na mga espesipikong barangay ini na pipaibakwar na implementar na yung tsunami evacuation protocol tabi So dai po magkunyan, dai magpanik, mag-act accordingly tabi. Ang pinaka the best dyan is go to a higher ground. Bako pong so halangkaw na building, kundi so halangkaw na elevasyon kan daga. Taod-taod po maaraman niya to kung sa ina mga lugares pwedeng magpasiring ang mga residente sa nasabi ng lugar. Ay nagriring po ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kay Ma'am Deborah sana kuwaon ang satuyang kunyan, ang satuyang apod nagriring po ang cellphone ni Ma'am Deborah kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nagriring po. Ayan, sige po ang ring So we have a tsunami warning tabi. Yun, sige po, sandali. Saro pang dial kita, tibaan lamang maakomodar kita kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Po? Yan. Igo po ning tsunami warning. Otronta, may tsunami warning na pinagpaluwas po ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. And in turn, yung Albay Public Safety and Emergency Management Office tabi, nagpaluwas na ning tsunami evacuation order sa paagi ni Manong Rick Mendoza duman sa mga barangay na nakahampang sa dagat Pasipiko, partikular ining mga barangay dyan sa Rapu-Rapu and nagkaperang barangay digdi po sa siyudad ni Legazpi. Igwa pa man ibang mga barangay siguro sa ibang mga munisipyos na nakahampang sa dagat Pasipiko, iyo tabi yan pipag iribakwar po i-activate na itong tsunami evacuation protocol. Diyan sa city tabi, Angel, pakibaba diyan sa sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, sa CDRRMO, tabi diyan sa kunyan, sa sa city. And konta-konta si Mayor Isam na Ismail baad lamang igwa na ning latest diyan sa ining tsunami warning na ayan tabi si Ma'am Ladi kung makuha tabi nindo dyan sa baba sa City Disaster Risk Reduction Management Office tabi nagkukontak ko man si Mayor Isam na Ismail and all other MDRRMO na yaon dyan nakahampang ang barangay ninda sa dagat Pasifiko tabi dyan po sa tuyang palibot. Nagring man ang
linya tabi ni Mayor Isham na Ismail, because the first wave, tsunami waves, pig-expect tabi magabandang 1:20 nin hapon, sundo yan 2:40 nin hapon. Ngunyan po, Philippine Standard Time, July 30. It may not be the largest waves and these waves may continue for hours. Yan. Iyan paanong tsunami, ansaro dyan sa mga naukudan niya to na sistema. Mahiling nindo dyan, minarecede ang dagat, garo mahunas. Mahunas iyan. Pag dito mahunas, naghuhubas ang dagat. Then here comes na po yung first wave, second wave, third wave po yan. Malantop iyan, so aabuton, depende sa height and elevation, depende sa height kan ining ukol, and depende man sa elevasyon ka itong daga na maapektaran. Paglaog ka yan, dahil pa natatapos tabi, mabueltada paan pababa. So paglaog, and then mababa po tabi yan. So duwang sistema, pagtama, buda pagbultada pa dagat. And bako lang yan sarong agi. Sunod-sunod po yan, na wave. Kaya ang sabi digdi, expected iyan between 1:20 p.m. to 2:40 p.m. Ang height is less than 1 meter po ang height. So importante po tabi yan na makapag-aktibar na tabi kita kan sa tuyang tsunami evacuation protocol dyan po sa mga lugar. Dahil maghali, stay tuned. Tabi taididiretso yan ni Andy Mar na sa tuyang pagsusubaybay kan mga pangyari di sa tuyang palibot sa pangarang kambilog na pwersa. Ingat tabi ha. Igwa na po ng ipinaluwas na tsunami evacuation order ang Albay Public Safety and Emergency Management Office. And we will try to get in touch man po sa iba pang mga probinsyas yan sa Catanduanes, sa iba pang mga lugar. Nasa linya po si Manong Rick Mendoza. Mautang kita ning dit na minuto kay ito turn over ta kay Andy Mar ining sa tuyang pagipag-ulay kay Manong Rick Mendoza sa tuyang Albay Public Safety and Emergency Management Office Chief. Manong Rick, good morning. We're on air po sa DCGB. Hello Manong Rick. Medyo malabo ang signal, nagbe-break ang signal. Hello? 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 Hello Sir Rick, hello? Hello, sandali. Ipasa niya to kay Karen Nicole Ala. Yaon dyan kay Manong Rick, si Karen. Karen, good morning. What's happening, Karen? Yes. Ito ko natabi, Sir Pio, si Sir Roderick Mendoza. Ipasa ko na tulos ang telepono. Sir Pio, sabi, anak, Hello, Manong Pio. Hello, Manong Rick. Tabi, primero mahanap ka tining maray na location, tabi. Tagari na sa laog kaya kamuning date. Ano po? Tanganing maray ang signal. O, sige. Hindi Manong Pio. Sige. Okay na. 4x4 na, readable. Ano po ang latest na dispatch? So, hali dyan sa apps mo. Madango kami. Go ahead, tabi. Opo, itong hello? Hello, go ahead. We're listening. Go ahead. Opo, ito pong mga barangays na Apurapo, Pigapabotan, Taki, tsunami warning, ini pong Binusawan, Linaw. Come again? Linaw. Binusawan, Linaw, go ahead. Tinokpan. Biga. Buena Vista. Manaknaw. Morok Borokan. Opo, tapos ining San Ramon sa Batan Island. San Ramon dyan sa Batan Island. Paki-utro tabi sa mga barangay. Go ahead, Manong Rick. Opo, may dua pa po tabi. Sige, go ahead. Kalanaga. And Bilbao. Paki-utro tabi, Manong Rick. Opo. Binusawan, Linaw, Tinokpan, Biga, Buena Vista, Manaknaw, Morok Borokan, San Ramon sa Batan Island, Kalanaga, asin Bilbao, tabi sa Banuaan ng Raporapo. Go ahead.
Sa Legazpi naman po, may coastal barangays kan Legazpi. Padang, Bigaa, Arimbay, Rawis, San Roque, Centro Baybay, Dapdap, Lamba, Maslog, Humapon, Bagakay, San Francisco, and then may portion kang Bangkirohan. Pakiotro Manong Rick, go ahead. Padang, Bigaa, Arimbay, Rawis, San Roque, Centro Baybay, Dapdap, Lamba, Maslog, Humapon, Bagakay, San Francisco, and then portion kang Bangkirohan tabi. Oho. Tapos Piskale, Sabang, Victory Village, North and South. Okay, any other areas tabi sa Albay? Go ahead. Iyan lang po, Manong Pio, ang fronting Pacific na mga areas na pwedeng abuton po kaming tubig halos sa dagat or dahil sa tsunami na nangyari po duman arayo sa to maski Russia, pero maabot po digdi ang ang alon, mga pukot mas o menos alauna 20 ng hapon, pagkahapon niya na hapon, asin tuloy-tuloy po yan na mahampas sa tuyang mga shoreline. Maabiso na lang giraray kami itong ililit na po yung abiso sabit man ng Pio. Duman sa mga residentes ka naunambitan mong barangay, ano ang specific instruction? Are they now being ordered na mag-evacuate na, i-implement na tsunami evacuation protocol? Over? Base po duman sa order kan sa tuyang Gobernador Noel Irosal, ini pong mga barangays, ang mga residentes po, pinag-orderan po na itong mga nasa tampikan dagat na magrayo po naman sa tampikan dagat, seek higher ground. And then ito pong mga parasira na yaon na sa lawod, dahil po sinda pasiring sa tampikan dagat, lalong magpalawod po sinda pong yaon na po sinda sa lawod sa mas safer po pag panahon na inipabi. Okay. Sige tabi, igwa pa kita ning lead time, Manong Rick, puon ngon yan, sa agkod yan na pagkapagod to, i-implementar na yan na tsunami evacuation tabi sa mga lugar na yan. Over. Iyo tabi, Manong Pio. Any other specific order na ipinagpaluwas ang APSE mo sa paagiman kan PDRRMC? Go ahead. Iyo na po ito na ang gabos na yaon sa mga banwaan na nambitan, Rapo-Rapo, and then Bakata, Legazpi City, na nakaharap sa Pacific Ocean, itong mga barangay na naunambitan, tabi man po mag-ikmat, igwang paabot na tsunami wave, and then kung pwede po mag-sindang higher ground itong nanambitan sa mga areas, tanganin na mas salbar po sinda. Mapaabot po kami si mga additional information kung may mga available po sa mga maabot na oras tabi. Sige po. Itong mga duduman na nindang lugar, magsunod na lang sa orden kan barangay kapitan, aram na tabi ninda, Manong Rick, ang sa indang tsunami evacuation route. Sunodon po itong sa indang tsunami evacuation plan na igwa po sila sa kada barangay na tabi, Manong Pio. Opo. Well, Kapitabi, Manong Rick, and bukas ang DCGB Giraray sa padagos sa pagsubaybay kan developing storing ini. Salamat tabi, Manong Pio, and then be safe, boss.
Sige. Be safe. Karen? Ni Sir Roderick Mendoza, halik kami, bibigyan kami sa hospital dahil sa ina, agabis kami maantabay Karen Ana, DCGB. Thank you so much, Karen. Jimmy, pading Jimmy, ano si Mar, isusunod ko na, day maghali sa linya, ta si News Director Mar na, ang sa kuyang tuturn overan ka na sa tuyang continuing coverage na ini, igwa po ning tsunami warning na ipinagpaluwas ang Phivolcs. And iyan na po, nadago din doon mga initial na dispatch. So, day maghali, masunod tulo si News Director Madela, pading Jimmy, Chief Jimmy, hold on sa linya with Mayor kan, Vice Mayor kan Rapo-Rapo. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer.